Coucou les petits amis, bienvenue sur Sandrine Raconte. Je vous souhaite une très belle année 2024. Aujourd'hui, je vous ai choisi l'histoire d'un petit dauphin qui n'avait jamais vu la terre, de la collection Titouli. Le texte a été écrit par Valérie Guidou et illustré par Christophe Drochon. Le dauphin qui n'avait jamais vu la terre. Oh, mais qu'est-ce que c'est ? À l'horizon, quelque chose flotte sur l'eau et file dans le vent. Maman, regarde, murmure Dejo, le petit dauphin. C'est un bateau, dit sa mère. Il vient de la terre. La terre ? Où est-elle ? s'étonne Dejo. Je ne sais pas, dit la maman. Notre famille n'y est jamais allée. Eh bien moi, je veux voir la terre, décide Dejo. J'irai aussi loin qu'il faudra. Au revoir. Hélas, le bateau a disparu. Comment trouver la terre ? Dejo interroge Mola, le gros poisson lune. Aussitôt, Mola conduit le dauphin sous la mer. Au fond de l'océan se trouve la terre, commence-t-il. Regarde comme les montagnes sous-marines sont belles. Mais voyons, ce n'est pas la terre, l'interrompt Plute, la tortue marine. La terre est au grand air. Suis-moi, Dejo. Battant l'eau de ses larges nageoires, Lutte mène Dejo jusqu'aux eaux bleues d'une baie peuplée de poissons colorés, de coraux oranges et de molles éponges. « Vois-tu, je ponds mes œufs sur cette île, explique-t-elle. La terre, c'est ici, au grand air. Mais pas du tout, intervient Blub la baleine. Cette île est bien trop petite pour être la terre. La terre fait tout le tour de la mer. Suis-moi, Dejo. Longtemps, Dejo suit la baleine. Quel long voyage! Mais l'idée de voir la terre remplit le petit dauphin de courage. Il arrive enfin au pays des icebergs et de la banquise. Voici la terre où naissent mes petits, dit la baleine. Vois comme elle est blanche et belle. Cri-cri, ricane, criqua la mouette. Mais ce n'est pas la terre. La terre est couverte d'arbres et de rochers où se perchent les oiseaux. Suis-moi, Dejo. Krika rase les vagues de ses ailes et Dejo bondit dans l'écume, jouant avec l'oiseau. Un banc de poissons croise leur chemin. Dejo se lance à leur poursuite et Krika le suit. Bientôt, les mouettes accourent de tous les coins du ciel, tandis qu'une bande de dauphins rejoint Dejo dans sa partie de pêche. Vive la mer! Tout a la joie de festoyer avec ses nouveaux amis. Dejo oublie un peu la terre. À la nuit tombée, le festin est terminé. « D'où viens-tu, Dejo ? Pourquoi es-tu seul ?» demande Lola, la dauphine. « Je viens du pays des vagues et du vent, au large de l'océan. J'ai quitté ma famille car je veux voir la terre. Sais-tu où je peux la trouver ? » Rien de plus facile, répond Lola. Regarde là-bas. Dejo dresse la tête au-dessus des flots, mais il ne voit qu'une ligne noire qui barre la mer très loin. Mais le lendemain matin, dans le soleil levant, la ligne noire s'est transformée. Devant Dejo s'étend la côte avec ses arbres, ses rochers et ses oiseaux. « Que c'est beau !» murmure Dejo. « C'est vrai !» répond doucement Lola. « La terre est bien belle, mais n'oublie pas que notre monde à nous, c'est la mer. » Et d'un gentil coup de nageoire, la dauphine entraîne son amie vers le grand large. Je crois que Dejo s'est trouvé une copine. Et voilà, c'était la petite histoire d'aujourd'hui. Je vous dis à très vite pour une nouvelle histoire.